Wun wutye omera maber ba? Tin kong adwogiwu macalo daktar doki ka miyo tam i lok me yoto kom ka aye ka apenyi ma pud ma pe acito in macalo lanyodo lok me deworming itimo i kom latin ma meri nyo lutino ma paco kenyo. In kono macalo ladit tika ingeyo ni deworming omyero itim macalo ludito in omyero itim deworming maromo kidi cing kica mwaka acel ma nyuto ni deworming bot lunyodo myero in itim I nge dwe abicel abicel wek awacci ba gin eni gin ma pire tek ka in inongo ni pire pe tek pi kwoni ci itim pa lutino albendazole ka in imiyo gugine gumwodo gucito konyo me neko kwidi egini. Man wun wutamo ni kwidi-ni dong gurweny kono tep wom pin wom kono lak wom kono uk wom kono ngo wom ovel wom in bene iwom dong wom dit mere ata i kin piny pudi ineno ma wom enoni tye kwene i dano calo calo tep wom wek ka awacci tep wom in itamo ni aa kwidi mo pe dong pud yela kunyoni kono ngo. Pe inge ni te bwom ka in icamo ocito i ii tinni eni bedo i dano ma romo mwaki pyeradi pyerathiri nongo dong mwaki pyerathiri ni ka imedo i kom mwaka ni enoni nongo dong in itye ka cito i lok me diro lok me diro dong gin-ni cako kelo wiye nongo dong onya maber kwidi ka onongo ni pud kerogi moni pe romo gin mo maber kuteo. Cito kudeo mot ineno ci ka dong okute kuro wang en dong onya maber dong we dok bene ret me nyagi tye lamal nya i opoko mo ki i komi kunu i ii kunu ci dong ka otyer dong ki i opoko ni ocako dong kelo ayela dong in dong itito lokke maber dong mogo dong an ko now dul pa daktari ma gujunge ki Japan. Gunongo gumoko ka maleng ni omite ki po wi dano i lok me deworming tutwal dano neno calo gin ma pire pe tek-ki ci ginne bikelo ayela matetek ma pud pe acito mabor i lok me ayela pa deworming pe wek awacciwu gin ma weko in itwero nongo two-ni egini me acel pii maraco. Pe ni dong raco ni dong pii coto mogo egini nyo kalele-ni aye dong nongo kiwaco ni raco pii ma nongo pe leng me amata calo calo wai pii tap mogo ma nongo pe ki disinfecting nyo ni pe kionyo chlorine iye me ginene ma nongo pe ki purifying gi. Ma nongo pe ki boiling gi ego ni wungeyo ni kelo typhoid gi kelo en kwidi enoni weng woto weng yo enoni ineno cam mogo ma nongo cam mogo atata icamo dek otyeno pe iuko wa dogi ibuto kwede ki moo mogo weng ayela icamo pe ilwoko cingi ci dok ibedo mogo wa korona imako gin moni dok ijwano kwede dogi kunu. Kwidi woto acel acel i ii now kwidi eni wai ka ocito i ii calo calo kwidi eni calo pin worm ka ocito i ii kunu nongo yone donyo i remo cito i acwiny ineno ka ocito i acwiny cito gure cito forming gin ma kilwongo ni cyst. Cici enoni mono ma kibegogi mo ma gin camo kwede naka ka mwaki dong ocito gin woto ki roko cwiny roko cwiny mamot kong gibedo calo gin lurem bene ki ii kunu weko nongo ii komi pe twero niang maber iye ka dong oo ma dong gunongo ni kero dong tye kelo wigi dong acwiny wek awaci ni tye i kin ogan ma i kom dano. Pat kom dano nyo dul kom dano ma namba aryo i kor adam ma tic iye pe yot dok pe larre adam ka jami gine ayira Uganda kany mere aye acwiny bene ka meno mono waci very delicate pe item. Acwiny pe tem dok me kelo ayela iye. Now tekke two acwiny dong ocako kati ni tap mucako nyute haa ci dong nino moni ca nino ni ma laceng ca an pud awaco lok anino be aa macalo an dong ka aniang ni two acwiny dong ocako yeli ma dong okelo wiye be kicito kipimo kimoko ni acwiny be in dong pe dong ilwor gin mo. Calo ma an obedo ni dong ka calo in dano ma i koma neno kac bok mo en kadi myero eryo ni me o nino ni pien nino-ni tuc me tweny diki wan dong wawinyo ma ripot ci an anongo ajog mo gira kede an dok bene pe abibedo i kin jo cagi ma nongo ajoggi dok ciciya tutwal-li ba ajogo ma bubuk Abed i kin VIP bene lokke dong gunyuto ni pe yot pien ni in aye nongo pe itiyo ki tam ma kimiyi maber now ka in pe i deworming Jami egini nge ni jami ma kwiti kelo me acel en lok me acwiny ni onongo two acwiny, me aryo cito nyango i cini kunu iyi ka eni amwoda ic ca dong cito ni rac ibimako lurem ki otti ca ot ka lim madit-ti mo dong kabute kadi ki kope ingete kenyo ineno pien ni nongo in pe imito deworming pe bene imito mato pii maleng cammi kit lok me cidoni dong tye lamal. Ci in ibitemo lokke bene maber. Aya, ka gin ocito okelo amoda ic, mogo pe kelo amoda ic, mogo kelo en yo ca ma nongo mito gine cam moc cam ocit kwede i kome nongo kelo anywena kunu nongo oculo wang bur mogo ma nongo myero cam moc cam odony kwede ocito ki remoni nongo oculo atata otime ni ii nongo pe niangi constipation bene nongo tye ibinongo icamo cam ni rii ii kunu wek okati woko nongo pe niang wa ngato in kikomi nongo pe niangi ayela ayela kom en labed pinyi ni ibinongo ibedo manok ni itye i kin dano ni ngwinye time irute aruta i kom kom pe ingeyo ni enoni kudi ma in icamo ocito i ii ma ikwero deworming-nge. Ok eni pe ka timme i kin piny kenyo dano ma tye ka to ki two cwiny ma pe ber iwinyo two cwiny ento kit gin ma kelo pe kingeyo pien two nongo ojoge ajoga kodi gin nongo ojoge ajoga wa con wi pe po ni amato pii i kare mene ento gin maber nekgi ki deworming kiryo i mwaka acel-li gin eni yot ata tye kit jami mogo ma dano cayo ni Lok me yot kom pa dano dano mere neno ni teke obedo kwede tin diki malit ee myero gilweny i kome pe wungeyo ni gin arii ni dong teke ocako nyute dong pe dok adada labolle calo two cukari, two cukari in pe icamo cukari tin ci diki maki gure i komi gure nongo woto ijoge woto ijoge woto ijoge teke dong diki ma tic dong ongayo cwinyo me detoxifying ngo gini ah. Gin dong kelo ayela ineno yito jo mogo mutegitegi-ni nongo gumaro cukari ma pud itidigi timo ngo camo jami moni limo cawa weng dong mere ni itany ineno ci nongo jami egoni weko nongo keli peko i anyim dok pekone dong ka ocakke wa aa ci bene gire enoni dok pe rac tutwal i cawa mukene weko nongo wangeyo ni nino-ni nino ma laceng ca aloko iye-ni nongo cok. Weko wan waneno program ma kite tye kwede ci dong nongo in myero bene inen ni ngo iyero nino maber ka dong ikato ci Lucifer gi dong neno lok komi gin yecogi now ripot dong tye ni jami ma in itwero camone mere muleme wek awacci ni kwiti tye i dano weng ento jami ma wan wacamo ma mogo wacomo acoma iye ni yat gine ma bedo yat. ci konyo jwaro nyo neko kwidi enoni dwong weko nongo in inongo calo pud pe ka timme i komi ento ka diki ma acomo i kom jami egini ongayi woko ma weko iloko environment nyo kit cammi ne olokke ci ibineno ni kodi jami macalo lanyut me two nyo me kwidi egoni cako nyute i komi man jami egini tye nyig okono ka in imaro camo nyig okono nongo dong iketo te kwidi maber mada kono konyo mada dok me lweny i kom kwidi egoni dok bene konyo co maber mada lok me zinc. Nutrient ma kilwongo ni zinc moc cam moni tye kenyo tye i kome konyo aya camo en ma kilwongo ni yat eni kilwongo ni cinamol cinnamon cinnamon nongone medde tek ki kenyo ci ka icomo i kome ma in ingeyo camo bedo i komi kinongo ni ka dong yo mo ma pe dong gin tye ma pat ki albendazole pien albendazole bene ka in gine nyamo mere ber nongo tiyo bene maber ka idok yat amuna en dong tiyo ki organic en ma atye ka kwanone kinongo ni garlic. Ka in inongo galik ingolo iye ingwito cac me matitino maber ma mwony amwonya mwony me galik mwony en inongo pic acel mo cac moni eni mwonyo i kome ngwece moni tye mere ba ngwec galik tye ci tutwara ngwece enoni me nino acel-li obino ci okati. Ci dong in ibed dong ma nongo pe dok ingwinye i kin danogi pe dok mogo nongo bino ka yeli ca weng pe dok nongo ii nongo nguru calo laduk mogo ma nongo kiguco ki gweno ineno ci nongo egoni nongo in myero ibed ka timo jami ma kiti pi yot komi. Pe ni omyero kong inen caine ocakke nyo cimtom obino ma nongo dong odiyo ci olololo kela galik eno amunyo ko oketa tekki dong kwidi ocako nyute nge dong gitye i rwom i kome ci wucam jami ni egini wutam pi yot komwu macalo lukaka ka man ba an gira amiyi kit anongo kwede akwede maber ci aniang ni adadane moni tye. In dong ka inongo ni ber gin ci tii kwede ce inongo ni aa jami-ni kwidi mo peke nyo ngo it quacks you an meno ka awaco ka man ba.